consumer. Maray na aga po sa Indogabos. It's another great Friday morning. Thanks God, it's Friday. And today is September 17, 2021. Ibanan niyo po giraray kami sa sarong oras na naman ng programang Usapang Consumer at Negosyo. Digdi po sa Radio DZGB. Alas 11 hanggang alas 12 nunod to. Nadadangog po kita sa 729 kHz Radio DZGB. As sinahiling man po kita sa Facebook page kang DZGB News Online na pig-share mi man po ini sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. So mga nag-antabay po sa tuya ngunyan sa radyo, pwede po kamo mag-hapot kan sa inyong mga issues, hiras po kan sa inyong mga concerns, especially po manunungod sa ngunyan na nasa pandemya kita, aram tabaga po kadagos na igwa kitang mga mga restrictions pinagbabawalan kita kang katuyang mga ibang hiro na bako man mga essentials. So sa tuya po na mga ginigibo lang mo niyan ang mga essentials. So ito pong mga bako essentials data ko na pwedeng gibuhon because of the limitations of this pandemic. Ano po? So, pwede po kamo maghapot, pwede po kamo maghiras kan sa inyong mga eksperyensya, mga issues and concerns. Pwede po nindo i-text ang number na 0999-883-1471. Ulitin ko po, pwede po kamo mag-text sa 0999-883-1471 para po sa inyong mga kahapotan, mga issues and concerns. Ano po? Kasi ngunya na aga, gusto mi na sa tuya giraray na ulit-uliton or gusto tang ipabalangibog sa bilog na sosyudad or sa satuyang mga ka-trade as in mga ka-consumer. Ining mga manunungod sa mga iba-ibang klaseng scams na naglipana po ngunyan na nasa pandemya kita. Siguro dahil nagtitake advantage man ining sa tuyang mga scammers kasi aram tabaga na kadaklan sa tuya yaon sa nasa mga laog kang harong nakatutok sa Facebook as in sa iba pang mga social media platforms kaya yaon digdi nangyayari ang mga panluloko sige tabaga ngunyan ang sa tuyang mga pag-purchase ginigibot online. So, kadaklan niya, undigdi ang mga, kadaklan, digdi nagpo-prosper ang mga scammers or ining mga manloloko. Ano po? So, ngunyan, kaiba tagiraray, syempre, ang samuyang hepe, pang Consumer Protection Division sa DTI Regional Office 5, si Mr. Joseph Ranyola, para po makipag-istoryahan giraray sa satuya, kung paano ta maiwasan na maloko, ma-scam, ano ang mga dapat ang tandaan, nganing makaiwas kita digdi sa mga scammers. Kaya Sir Joe, maray na aga giraray sa imo. Bation ta sa tuya mga parantabay. Ay, iyo po ma'am. Thank you very much ma'am. Maray na aga man po ma'am Bem. Maray na aga sa mga naghihinan nyo. Mula nag-aantabay kining programa mo sa DZGB na Usapang Consumer at Negosyo. So sa mo liwat, gusto ko magpasalamat sa pagkakaimbitar mo giraray sa kudigdig. Kasi dapat talaga kita magsawa sa pagpapagirumdum kan sa tuyang mga konsumidores, kan sa tuyang mga ka-consumer. Sa pagre-remind sa inda manungod sa pagprotektar kay ning sa indang mga pagprotektar kay mga sadiri ninda na kung sa dakulang pagbabago sa mga consumer transactions na nangyayari ngunyan sa panahon ta. Sabi ta na nga ni na nagkaigwa kay COVID-19 pandemic ngunyan dakulon man because of nagpagbabago kay ning tinausap na pagbabago na naimok na kining pandemic
Sakulon man diraray lugod man na pagbabago sa pagrulukuhan kan sa Oo, tama. na makamurumundo talaga po. Kasi at the very onset ng pandemic, baga Ma'am Bem, last year, nagparapaliwanag na kita kay May kung paano ta maprotektaran ang satuyang mga ka-consumer, kung paano ta maprotektaran ang satuyang mga sadiri, digdi sa manungod sa e-commerce, sa mga digital transactions, na nilaugan kan satuyang mga ka-consumer, mas mga negosyante man, kasi sila nabibiktima man kining mga scammers na ini so medyo although namumundo kita pero i-assure ta sa satuyang mga naghinanyog sa satuyang mga ka-consumer na di kita magsasawa na magliwat ipagirugdom sa inda ini mga tamang dapat gibuhon para maprotektaran ninda ang sandang mga sadiri sa ining mga pangyayaring ini. Namumundo talaga kami Ma'am Bem kasi before kining start kining meeting kining programa ta, I'm now preparing again a letter address. Hindi po actually pa mediation. A report na sa DTI Albay para for their investigation kasi gawa na naman ba itong nailingtang business name registration or sa business name a registered business name is being used para sa illegal na activity. So online na naman ang activity nagigamit sa pag-solicit investments. In fact, na they man allowed ang sole proprietorship to solicit investment. Pero nakapag-register sa DTI. Although ang mga descriptor kang business name ninda, bako man talaga para sa investment solicitation, nakakakuminsan mga publishing, multi-millionaire publishing, pagkatapos solicit ninda investment, which is illegal. Kasi sabi tanga ni bagay, dakul na ganyan, I'm now preparing a report na itataw sa BT Albay, buda sa report man na i-report tama sa Securities and Exchange Commission. Just recently, just last weekend, duwa ang nakapag-istorya sa ko kay nina naman na ining mga parcel scams na nangyayari. Na-discuss na digdiman po yan sa programa tang Usapang Consumer at Negosyo digdi sa DCGB. Kung sa sabi tawaga, dakulo na ini mga parcel scam, pagkatapos ini mga romance scam, kanakul po kitang So, ngunyan po ang pinakaano naman giraray, sabi ko baga sa indang Ma'am Bem, na pinunigad nindang rumdumon, so pigtataramo every time na matapos na kita kayong programa. Na they really have to be very vigilant, in the sa pag-exercise na kanilang diretso, sa pagbakal ninda, sa pag-transact ninda, i-exercise palagi nila itong piniparumdum ta na they have to really be very vigilant. Very Sergio, ang basic is dai padalos-dalos, Correct po. Adalan kimaray kung ano iyan na piglalaugan na transaction, kung ano iyan na iyan baga sa mga nanghihikayat so gari baga mga matibayon sinda gari baga skill na ninda yan. Matibayon sinda mag-convince. Mag-convince, lalong-lalo itong mga ngunyan, ini po pala Ma'am Bem, yung parcel scam na na-discuss na month ago pa lang. Diretso pang giraray po kasi just padagos pala. Doon diretso nakaka-receive kitang mga reklamo. Kunyan nga may nakaschedule na naman kami kay ni. Sabi ko, ini po Ma'am Bem na ining parcel scam. Nangyayari po ini. So, pipadara makaka-receive ka hali sa sarong dara kang sarong logistic company. Opo, so logistic company like JNT, LBC, Opo. Kunyan, ipapareceive sa mo na panguna mo, binakal mo, or kuminsan, di ka baga sarong nindo. Tapos may babayar, tud na baga nawalak mo sa harong na, uy, online talaga yun si Sir. So, pagkatapos talagang ngunyan, di ba kita? Sergio, ano ang advice mo sa mga nabibiktima kaini or ining mga pinagpapadarahan kaining mga parcel na dahil man talaga ninda pig order para sa DTI? Ano ang masasabi po kay ni kang DTI? Pag gayon po, tama po yun.
ini ang ano dapat gibon advice ta sa tuyang mga consumer. Oo. Kung di nindo in order iyan, di nindo ako maski pa ano pang pamimirit sa indo sa delivery boy. So, dahil Kung nang kamo ang in-order, nag-order yan, di nindo ning yan ako. Maski pa yan, sabi nindo 500 pesos worth lang. Kasi baga, ang rule, di mo man pwedeng ipapamukas sa imo itong parcel until such time na nagbayad ka na. Yes. Baka pagbukas mo, ang lawman sa napalang yan, sarong toyo, sarong buting toyo. Pag-una mo kung ano, pero pinagbayad kang 1,000 pesos. So, ang very, basic na rule is not to accept and not to pay for a product What you have not ordered. Sergio, tama, Sergio. So, nadangog ko, Sergio, na gari nagreklamo, digdi sa tuyang opisina, na biktima nga ni kaining parcel scam. Tama po ito, na ang laog gari, pustiso ba? Tama? Pustiso po, tama ka ba? Imagine. So, nangyari niya, na-stick pala. Na-stick pala, the other day. Gari, the other day pa lang ito eh. Pinagbayad siyang 1,000 pesos pero po ito, ma'am. Pagkatapos yan. Pagkatapos for that pustiso. Maski pa na po anong pamimirit ng mga delivery boy na yan. Ngunyan, kung halimbawa nangyari na, ma'am, napalaog ka sa RPC na, naksapar mo na yan. You file the complaint with the Department of Trade and Industry and we will act on it. Ang kakasuhan kaya ang irereklamo ta mismo sa logistic company for not giving us kung sino itong ngaran kang shipper. Kasi nakalaglag gan kuminsan camera PIL, camera PH. So walang complete name. The incomplete name. Pagkatapos kinulikta ka kwarta. Pagkatapos data aram, sinda lang ang nakakaaram kung sisay nila ipapadara itong cash na kinolekta sa IT. So, we will see to it na talagang kung kasabwat digdi or accomplished digdi ining mga logistics company iano tayo ni sa tamang ahensya na kung sa nalilindungan man ng Department of Trade and Industry. Ito ang iyong opisina itong sa logistics. So, Sergio, siguro po siguro ang satuyang dapat ipaabot sa satuyang mga paradangog na i-encourage ta sinda na talagang mag-complain, magreklamo para mapanagot, mapasimbag ining mga logistics company. Kung sisay talaga nagkasala. So iyan na sana ang satuyang pangapudan. Ano, Sergio? Iyo po, ito ini sa parcel scam na permi kita halos semana nakakakuha kita kining reklamo araw. So, alimbawa, sabi ko, pero ang pinaka-advise me, dining God accept karon. Pero kung nangyari na po yan na na-acceptar nyo at napabayad ka mo, no fault of your own. Actually, kasi siyempre, napatod naman duman sa kasambahay mo na talagang acceptar rin niya at si sir na yate, talaga ini permit online ang order kay ni sir or ni madam. So kasambahay mo na winalatan mo man kay pambayad or kwartang standby na pansarong nindo, binayadan niya man. So may ka na maginibo. May magiginibo ka po. Magreklamo ka sa Department of Trade and Industry, tanganing maimbestigar at tanganing mapunduta ang araw kining mga scam. Imagine, Sergio, in a span of gari 1 month, sira ang na-receive tang reklamo na pareho. Parcel scam. Nagcopy na man nga na akong mambenta, may kabarkada man ako, ang pigistoryan ko, siya man da nangyari ito. Barkada sa kadito, nagreklamo. May barkada man kitang padi na na-scaman, na biktima. Iyo. Ako barkada ko man talaga po, barkada ko man na taga-daraga, nagkatarang, kaya nag-istorya man ako. Nangyari man yan sa ko. Kaya Sergio, tanganing kayo na ini mag-prosper, dapat mapanagot, dapat mapasimbag kung sisay talaga ang nagkakasala kang ini. Pero dapat may magreklamo. Dapat po. Siyempre, kung day yan, day taman ma-actionan, kung day na i-report sa to. Dapat i-report sa to. Kung ba ko sa desididong maray na we will see that the very minimal you provide us with the information, with the documents na then we will act on it talaga po, Madam Bem. Kaipuhan pa talaga sa detalye. Kasi dahil makita basta-basta maka-aksyon,
Kung dahil Kaya talagang makitang... pig-uumaw ko ma'am itong mga nagreklamo na maski Oo. na ano nga ni sila ano. Talagang nga, Oo. sige tama po yan na ano. Oo. Nakakatabang man po kamo sa na-report hindi yan sa mo. Tanganing maximum. Mm-mm. Otherwise, kung hindi report sa mo, talagang magiging tuloy-tuloy yan dahil sa very passive kitang mga consumer. Pero So, Sir Jo, dapat sa, talaga. sa hiling mo Sir Jo, ano ba kaya ang ano kaini? Ang objeto kaining parcels, sisay ang nagagana sisay ba ang nagagana digdi? Ang nagagana po kaya ma'am, siyempre, so pwedeng sunagpadara. So nagpadara. Oo, kasi albawa ngayon, nagpadara sa kiarog kaining mga nagka-30. Kasi worth kay itong pigsisingil mo sa cash on delivery baga is 1,000. When in fact, itong pustiso, so gari urmahan da kang pustiso. Oo. Naday nga ito magsanggatos pesos. Pero may sala na ng siya. shipping Makaloko company. na siya na siyang tulo kada aldaw. Nakulaw na bagay na yan. Makakita siya naman. So, ngunyan, mapapupundot tayo ni. Tangaling, kung di makipag-cooperate sa to ini mga logistics company na ini mga nagde-deliver sa to ini. Kung di sila makikipag-cooperate sa Department of Trade and Industry, we will see to it that their accreditation as freight forwarder na ano talaga, mabawi yan sa inyo. Kasi kasama sila sa panluloko kang sa tuyang madwa. Ako lang ano po. So, we encourage you, talagang tabangan, Ma'am Bem, sa programa tang ini na encourage tayo ni sa tuyang mga consumer na talagang aksyonan iyan. You inform us, you give us the right information so that we can act on it. Pero Sir Jo, sa hiling ko, may sala man talaga ang shipping company, ano? Iyon man po. Kung ganyan na, kasi mahiling mo tulos, duman, nahiling ko mo, so sample duman sa komplenta, nakakakaglang NZZ Shop. NZZ Shop sa shipper. Paano mo yan mahanap, ano? Anong verification ng pagtaunin da kaya? Bako, kung kita baga nagpapadara po sa sarong, ano, alimbawa, may email kita or may parcel na ipapadarata, sinda mismo naghahagad sa to identification card. Ipasurat sa to sungaran ta as shipper. Pagkatapos, ipapresent kita kay identification card. So yan, ini mga nakakaglang siya naman, easy shop. Ano ba niya? So, may sala yan. So, it could be a violation kay mga logistics company ni. Only that, nabako kita ang proper office na mag-ano kay ni. Kasi may sabiring batas po ini Ma'am Ben na nasa lindong kang Department of Trade and Industry. This office is particularly known before as the Philippine Shippers Bureau na iyong nag-accredit kining mga Shipping freight companies. forwarder. Oo, freight forwarders. Tama Opo. pa. So, ngunyan, ang ngaran na ninda, ano na nga nito, Sir Jo? Bako na Sa Philippine logistics and chain, ano po. Pagkatapos, under the Competitiveness Bureau po si Damambe. So, ba yung problema? Basta idaran ninda digdi sa DTI na office na pinakarani sa inda. Then, we'll see to it na maksyon ng tatulos iya. Kung ano ang pwede tang gibuhon ta. Opo. Para mapundo ta sa mapundo lang ining mga scammers, mga manloloko na ini ano Sir. Mapundo ta kung sisay man ganang may sala o nagigibong kalokohan na araw. Kasi bako ini karaw-karaw na scam. Opo. So, iyo pa po ito ang pinakadakol mo niyan ining parcel scam. Pagkatapos po, Ma'am Bem, magsunod nga, ito nga nang sasabi tayo ito na illegal use kay itong business name registration, kaya in-address ta na yan na dakulong mo niyan sa Facebook page, sa may mga Facebook page. Na kung sa'yo, nagpa-presentar sila kang mga DTI certificate of business name registration. Nahaloy ko ng pigtatarampo or kita, pigpapaliwanag ta that this is not a permit to do business, but to show the public na that name can be used by that registrant. Pero bako pa po yun ang permit niya. Ngunyan, dakulong pong reklamo. Pero sa lang itong sunano, dakulaon po ito. No? And I would like to, kaso lang, abo niya man garong ipangaranan pa siya. So nag-message baga sa ito, Mabe, you being the administrator baga kang FB page ta. Aram mo kung sisay so nag-report, si informant ta. So, talagang gusto kong i-commend buda pasalamatan itong informant ng ito. Very knowledgeable siya. Kasi siya mismo nagtutaram na may violation ngayon ni Sir. Duman sa message niya baga na talagang nagsusolicit investment kasi siguro ko aram niya talaga na ang pag-solicit investment
ay ang permit or the authority emanates from or pigtatao kang sa tuyang Securities and Exchange Commission. So nahiling niya tulo sungaran kang business name na idaman pero so activity based duman sa mga post duman kay itong nagagamit kay itong business name is to invite investors. Masabi na 30% in just 1 month lalabot investment po. Which is really talagang imposible. Yun po ito ang pangduwang dakulon po, Ma'am Bem, na reklamo. Ngunyan, igwa na naman pong reklamo ang masunod, tig-rank nila po ini sa CPD, sa Consumer Protection Division. Ano? Ang sunod na sa online na scam na nangyayari ngunyan naman, ining mga paluwagan, online paluwagan. Online paluwagan. Opo, nagkareklamo man po ini sa mga nagkatulo ang reklamo kayo sa mga online paluwagan. Lalong-lalo na po, Ma'am Bem, ang mga napapalaog kayo ni, ang pagta-target kayo ng mga scammer na ini are our OFWs na with their sweat pagkatapos pagkalinda na marayo sa pamilya para kumita lang, para mabuhay lang ang sindang pamilya. Pagkatapos, iyon yung pagta-target kan sa tuyang mga scammers niyan. With respect din sa mga online paluwagan. So, sa mga naghihinan yung po kayo ng programang Usapang Consumer at Negosyo, actually, ang paluwagan is, sabi ko na, pinaliwanag ko na yan, na dati naman na yan galing ang mga Pilipino. Pero we have to see to it na, kasi it is a form of savings. Nagari, baga po, forced savings, nakita no? Pero, i-online tayo ni, pagkatapos, magkukontribute kita kay ribanan tasoy ba duman na data nga ni kaburo bid data nga ni nahiling ko minsan ng pandok data bid kung tagasan yan kasi because of the rule sa anonymity kayong pagiging active ta sa Internet of Things di kita ng ang paluwagan para lang ini sa magparamilya minsan nga sa magka-opisina nag-i-riwal pa tapos sa room office tayo nag-contribute bako nangyayari po yan, Ma'am Bem. So much more online. Opo. So, opisina nga ni, bako man sa DTI. Ang akin kay si Kay, yung kolektor. This is a form of savings ng mga Pilipino talaga. As it naging tradisyon tanay niya, forced savings, na kitang magkababarkada. Bunyan na bulan, makuruntribute kita, masunod na bulan, bisay mga takatapos naka-assign ta na, naka-queue kung sisay ang masunod na ma-receive. Yeah. Pero ngunyan, nasa pandemya kita, sa pandemya kita, pagkatapos sa online, ginibo naman na reason, so pandemic, para makapag-put up sila kayo ng online paluwagan na ini. Ang online na paluwagan na yan, sigurado ng scam yan po. Kasi bako ba naka-design para sa pampamilya lamang o magkaka-opisina? Sigurado mo nang may scam po yan. It is, sabi, savings yan. Savings activity, banking activity na talagang naging tradition. Dahil naman tigataram actually na maraot ngayon. Pero kung sa pamilya yan, mas nga sa magkaka-opisina, dahil ko yung pag-encourage. Kasi sa mga opisina, aram ta naman madadagitan kita ni Ma'am sa taga-BSP, tang kaibigan mo po baga Ma'am Bem. Ito ang sunod tao with respect sa mga saving investment. So, So, imbitahan tama ba ito? Sir Jo, mabalik ako duman sa nag-message sa tuya tungkol duman sa itong using the business name. Opo. Oo, tapos nag-invite na mag-invest. Opo. So, ang gigibuhon ta ka ito, Sir Jo, pwede taman i-refer sa SEC, Opo, i-refer po sa SEC, pagkatapos, and at the same time, in as much as there is also a fair trade law na na-violate niya, which can, alam ba, upon completion kang investigation kang sa provincial office. Actually, nagpo na kami, may initial investigation na kami, Ma'am Bem. Kasi sa BNRS baga po, so, kasi ang business name registration now is online na kung saan pwede na bagang end-to-end transaction without us knowing kung saan talaga. But then, we have also an account, we have a way of knowing kung taga-sain, so residence kayo, buda sain, so business address kayo. And we found out na yaon man lang sa Albay po ang Kaya,
That's why we endorse actually it's not an endorsement. We refer Ms. Albay when we provided the Albay Provincial Office with a copy of the screenshots Yung mga- sa pag-invite niya, sa pag-invest. Pagkatapos, we also provided the detail by a copy of the information gathered from our BNRS system. Oo. So, BNRS Oo. material to. Oo. Para Tapos makapag- siguro, Sir Joe, ano ta naman, Opo. i-notify ta na itong nag-message sa tuya kung ano so naging action ta inactionan ano. ka na. Oo, Opo, oo. opo. And at present, we are also preparing our communication to the Securities and Exchange Commission. Okay. Para, Okay, oo. kasi may na-violate man na law na pig-i-implement ng Securities and Exchange. SEC. Opo, oo. Okay. Kaya actually, natandaan ko na nga ni Sungaran kasi we're now drafting the letter. Si Attorney Norma Tan Olaya. Tan Olaya, oo. Okay. Nakaiba tabaga siya kansaro siya sa Oo. tuyang usapang free. trade sa FB ano. Kaya magayon na nakikipag-partner kita digdi sa tuyang mga kapwa ahensya di gobyerno na nag-i-implement man kang mga consumer protection laws ano Opo. para madali ang sa tuyang pag-refer, pag-endorse sa mga complaints na i-address sa tuyang opisina. Madali ang Okay. action ta. Ano, Sir Okay, Joe? ma'am. Sarap pa po, Ma'am Bem, na dakulman mo niya na nagreklamo sa tuungon niyan. Ini ba Ma'am Bem, na mga raffle? Paraffol, oo. Online. Takot talaga ining mga online paraffol na sinasagibo na nagla-live sa Facebook Opo. or nag-post sa Opo, Facebook. tama po. Mm-mm. Bako man gabos ni, bawal. Kasi may mga nahiling kami, may mga nagkuha man digdi sa mga business name bako po business name. Sales promo Sales permit. promo permit. These are Oo. sa mga formalized businesses na mga talagang mga nasa negosyo na talagang formalized businesses na allowed silang mag-offer kay mga sales promotion. For as long as there is a permit coming from the Department of Trade and Industry or the FDA or the Food Drug Administration. Ganyan. Kung kung may DTI permit ito pagkatapos, ang nagpapakandak mismo kang sales kay itong raffle is a formalized business. Dili po itong problema. Kasi Opo. may mechanics na pagpapahiling, pagkatapos nahiling nindo, you can verify with us kung tama pa ba itong permit na in-issue kang Department of Trade and Industry or the FDA. So, may Opo. problema. Ang dakulong pong reklamo ko niyan, digdi po, Ma'am Bem, itong sa mga parapol na kung saan para may sa Facebook, may account siya, nagpaparapol siya ang sarong produkto. Tapos mabayad nga there are 25 slots, 1,000 per slot, sa imo na ngaya ang number 25 kung yung nabakal mo pagkatapos. Dakulon na reklamo digdingo niya na di man sila palang 10,000 premium. Oh! Precisely kasi ang problema kayan, taday mo man nga ni kumidbid talaga sa nagpaparapol. Buda, saro pa Jo, saro ining garibaga betting game or ano ang Oo. Ayan. Actually, it's triggering. Wiggling, oo. Bawal po yan. Bawal Ang talaga yan. makamurumundo kay ni Ma'am Bem. Kasi kuminsan, pag-iimbestigar mi, although ba kuman nga kita talaga forensic baga sa electronics, nahihiling yung mga nagpa-participate kuminsan. Mga government employees. May mga government employees na nagpa-participate duman sa mga Siguro, Sir online Joe, raffle. Bako sinda aware or Okay, so baka gusto pa nang na ipaabot ni na yan ang pag-participate pa lang nila po, Ma'am Bem, is bawal po yan, illegal. Yes. They can be penalized for that. That is a violation kay itong illegal gambling law. That is gambling. Illegal gambling po yan. Kaya, maski ka mo nagtaya, bako man ka mo nagpapataya dyan, pwede ka mong kasuhan kan sa tuyang mga law enforcement agencies. So nagpapataya, Buda, so nagpataya, both are liable. Oo. So waiting baga po, Ma'am Bem, bako man Oo. sa piganda ko, so para pa waiting. Pati so nagtataya. nagtaya sa waiting, oo. Oh, Kaya siguro parang this yung is man sa online. oo.
tama ining venue para ipasabot ta sa tuyang mga ka-consumer, sa tuyang mga ka-trade na saro po ining bawal na aktibidad. Ako na, opo. Oo, Yan ang ano. okay. Because Oo. ang minakabo na bawal po yan na aktibidad. Oo. Lalong-lalo na, yung nga sabi ko, na kuminsan may mga government employees, malay mo, pag investigar ka ng mga law enforcement agencies may report yan sa Civil Service Commission. Kung nag-commit ka sa illegal act, so we caution you na Yes. Training po kasi bawal po yan na pag-iintrahan. Okay. Yan. Oo. Ang pinakamaray po yan bilang panunumpa ng isang Kawani ng gobyerno. Na pag-arap kayo yan, i-report sa tamang otoridad. Na nagpapa-online raffle. Illegal gambling po ito. So dapat dapat ang mag-report kaya na bako kita mag-participate. Yes. Okay. Sir Joe, igwa pa bagang saro pang klaseng scam. Ito bagang pinagsasabi na igwa ka ngayang makukuha ang inheritance. Tapos saro ngaya akong victim, OFW ako or my relatives abroad, mga ganon-ganon. Iyo po, dahulong yan, matapos. Ito, so kadaklan, so mga ano ang pwedeng impersonation scam, mga po. Impersonation, okay. So ano ang masasabi mo, Sir Joe, kay ito tabi? Ano ang advice mo sa satuyang mga parantabay para din na sila mabiktima ka ito? Ang pinakaano ho na i-verify taman gira-rise, magiging vigilance, pagpaparundo mo, ilang parientes ko yan na naghahagad. Oo. Kuminsan naman, talaga bang kaopisina ko yan na naghahagad? Si Ma'am Ben ba, mawaran load, naghahagad niya 1,000 na load. Mayaman yan si Ma'am Ben. Isigrasin na tungkol sa iyo. Imposible nga yan. Kasi permi nga yung load. Ako nga nga yung kitawan ni Ma'am Ben na load. Minsan, Sir Joe, naman ini, saro naman ining, ano ba ang term ta ka ining? Actually, di man involved na consumer transaction duman mambem. Itong sa impersonation, kadaklan, di man involved na consumer transaction na nangyayari dyan. Pero ang nangyayari lang, kasi, bakulang ba, may nangyari po yan, mambem, na araw kayo na natuda na kang scammer na itong sarong taong ito perming duman sa restaurant na ito. O sa sarong opisina, perming duman nga nag-o-order sa restaurant na ito o sa restaurant na sa dine-in restaurant. Tapos, may maduruman yan. Uy, pinano na kami digdi ni director kaya so i-search nga nindo punta kung saan nga nindo si alam na nindo number baga nga duman sa office padigdi na nga ito search nga nindo sa office search mo sa restaurant tapos pag singil duman sa opisina mangalas na lang sa opisina sabi ko yan mga organized scam although mga ito, baga kadaklan nangyari mas sa Department of Trade and Industry, sulod. Bako man sa DTI 5 ang naloloko. Mga taga-ibang opisina sa DTI. Maruluya man. Sa naloko. Kaya sabi ko, Sir Joe, siguro, ano ang masasabi tadigdi sa mga nahuhuk or na-i-entice, na kukonvince ka mga araw kayo ng mga panluloko? Siguro kulang lang sinda sa kulang sa tiwala sa paano ba yan? Aram ko lang, pimimin mo na naman. Ano tabi, Sir Joe? Kapag tara mo, kulang sa intelligence. Ayan po kaya. So bako man actually, naman ba involved na consumer transaction? So mas maganda Pero ang number one na talagang pag involving consumer transaction, iyon nga nang nangyayari sa online. So, pero itong na mga permit na nasa sabata ng mga reklamo. Ang kadaklan man giraray po, mambem na na reklamo din sa tuya. Maski online sa online transaction, itong mga violations of the provisions of Republic Act 7394. But then, repeat ko ako na, we have so many laws to protect them. Sinabi ko na nga ni baga po, Ma'am Bem, ang pinakainot is the Electronic Commerce Act, na kung saan sabi ito,
na ang violation sa online, although online ang transaction, as if a violation of Republic Act 7394. There is a specific provision of the e-commerce law that says na kung halimbawa nag-employ deception sa online transaction, it is also a deceptive sales act. Oh. Kung halimbawa nag-employ sa online transaction the particular provision on the price tag requirement ang na-violate itong online seller is still the provision of Republic Act 7394 on price tag ang violation man giraray kay itong online seller. Kaya sabi ko bawal ang PM, bawal ang DM kung nagtitinda ka mo online, kung lalo na kung mga legitimate ka mo or formalized businesses. Kung ano ang presyo talaga nino dyan, ilag nindo sa online kasi that is a requirement of Republic Act 7394. And the e-commerce law says that they have to comply with Republic Act 7394, including the price tag law. So dapat aram kang mga tigo-operan dong magbakal kang produktong tinitinda nindo ang presyo. So bawal ang PM. Okay. Bawal ang DM. PM. Bawal ang PM, bawal ang DM. Kaya ituhan duman mismo sa produkto na nakapost, yaon na duman su presyo kang produkto. Sir Joe, may naghapot po digde. Ito po na mga nagpaparaffle ng mga gamit. Halimbawa, bike. Ang kantidad kang number, 100 pesos. Pwede po ito ipa-apprehend. Sa inyo pwede. Sa DTI lang po or pwede man sa barangay? Pwede man po sa barangay, pwede sa DTI. Pagkatapos, i-endorse mo po yan sa tamang ahensya. Kasi bako man kami para dakop kang mga parasugal. So bilang halimbawa, saro akong taga-barangay Bongga, may nahiling akong, may na-witness ako sa Facebook, araw kaini na nagkakandaki paraffle na araw kaining scheme. Saan ko pwede i-report mo na? Opo. Magayon, kung nahiling mo sa Facebook, sigurado ako, may Facebook account ka man ko yan, kaya nahiling mo sa Facebook. Paano duwa ka yan? Pinakamadalitang ning maksyonan tulos, di na mas madipisilan sa cybercrime group kang PNP. Duman mismo, may mga Facebook, naman po, pages, ma'am. May mga Facebook pages naman po ang ining PNP Anti-Cybercrime Division ninda. Doon ining NBI Cybercrime Division ninda. Igwa naman po mga Facebook account. Pwede nindong i-report tulos duman para bago ma-actionan ng tulos ninda antimano. Yan mga maparapol baga kayan. After pirang days, nawawara na tulos na naman. At least, aram ninda kung papano kang ining mga opisinang inamambem, mas aram ninda kung may paagi na sila kung para maaraman ninda kung sisay talaga itong nagpaparapol na ito, itong mga nagsasarali sa rapol na ito. Because nasususog nila ang internet protocol address, kining mga Facebook account. So, pwede nilang i-report mo na sa barangay? Pwede mo sa barangay, pero medyo lalo. Bako sa pag maliit kang sa tuyang mga barangay, ang nakupaman sila well-versed sa internet. Ang pinakano mismo, may Facebook page man po sa PNP, buda sa NBI. Kasi pagsusugal po yan, pwede nyo i-report. At saka madalion kasi Sir Joe, pwede nyo i-screenshot tulos. Para kung in kaso man na madali nindang ipahiling itong prueba. Halimbawa, dinilit na kaya. May nagsusugal ka mo na gusto mo dumaksyonan. Ayan, Sir Joe, igwapadigding hapot, na biktima man da siya ki scam. Nag-deliver ki 3 boxes of pizza, big sizes, di ko tinanggap due to bako kuman order ito. Ang tanong ko po, Ma'am Bem, nakukuha ninda ang CP number ko and address ko. Napaiyak na lang so nag-deliver, ta siya ang mabayad kay ito tabi. I-report ka po yan, mga arog ka yan. Mga arog ka yan. It's possible na ginamit sa cellphone number mo. Pero, ka nagamit sa cellphone number mo. Nga ni ang hapot niya, natatana ko sa cellphone number niya. Iyo po, nag-order. Pagkatapos, dapat in-orderan sa cellphone number mismo. Ang gamit ba? Sa cellphone man nag-online lang siya. So sa app ang ginamit niya.
Iko, dahil man niya nasabi na kung ano ang, dahil man siya nag-order, Sir Joe. Dahil man siya nag-order. Order. Naka-receive siya So, 50 boxes of pizza. Pizza. Pagkatapos COD. Dahil naman tinanggap. So, Hindi niya tinanggap kasi di man siya nag-order. dahil man siya nag-order. So, Ano, kawawa ang man nag-order order. po, bako man ginamit so cellphone number niya. Or so ano po ano? Anong ginamit kang pag-order? Basta ang sinabi, siguro nag-upload sa iya na may order. Pero dahil man siya Okay. nag-order, di ba? Oo. So, paano daw Kasi hindi nangyayari pikukonfirm man baga po kainin? kuminsan duman sa ano, pikukonfirm man duman sa number mo. Mm. Order ka. So paano nangyari ito? Yan nga ni manang upload niya. Pag-confirm ko ta, tinaraman niya na ko ta na dahil ako nag-order. Dahil ako nag-order. Okay. Paano na-confirm? Yung order. So Oh. nakangalas. But then it has to be investigated na ba? Kung valid na baka kapare yung number or baka yun ang nangyari sabi ko because of this technology now na na baka ang pigamit lang up sa mga sa delivery like niya sa Grab ginamit ito. Kaya dapat talaga, Sir Joe, lalong-lalo na ngunya na grabe na baga ang teknolohiya, Mandain-lain na sa nangyayaring mga scams, mga So, dapat panluloko. po ito, maganda itong na possible man po, Ma'am Bem, kung dati siyang nag-o-order, ganyan, nagamit siya sa application, tapos nagamit siya duman sa sarong internet shop, ginamit niya na internet shop. Baka ganyan na sa mga security features kito na dapat nalagaw ng maray, na baka nagamit kang iba, ini-order siya. Okay, yun kayo. Possible. Pwede. So, Oo. kaya nga Ayan, ni-aram sa number niya. So, baka nagagamit sa ibang computer. Tapos So, pero baka lang po kung ano. So, para ito po sa Data-aram kung ano talaga ang commenter mo. nangyari. Commenter din sa program. Oo. So, dapat mas magayon po na may report taning ganito. Ang may investigaran maninggan. Iyo po, oo. So talagang Sir Joe, kaipuhan ang satuyang mga paraan tabay, ang satuyang mga ka-consumer as in mga ka-trade, kaipuhan pirming maging maikma talaga sinda para dahil sinda mabiktima kaining mga panluloko na ini. Kadakol-dakol ng mga panluloko as in mga scams ang nangyayari sa ngunyan. Tama, Sir Joe? Abo. Dakulong po ngunyan po, Ma'am Bem, na mga kasi saro naman so panghali da kan gas-gas ng kutsi niya. Na mahali da. Pagkatapos sa Facebook page, nakakaglang duman kung may mga puro PH. Ang Facebook account is PH. Sabi ko, mga halimbawa nga, clean and white PH. Pagkatapos, pag-oras kayan, Facebook account man na pala nito day nga ng business name because we do not we do not register business name na may PH. So, nakulong tong araw kayan. So again, sa mga talagang di mo pigpupugulan ta ining mga consumer ta kasi we are really into sa digital things na kaya. In fact, our mga programs ng na talagang dapat nakakatabang man ini sa mga restrictions imposed sa ating gobyerno na ining digitization. Ngunyan, ang ko lang po, whenever we transact sa online, magbabakal kita, lalo consumer kita, kung sakali man na Facebook account ng po yan, see to it na itong babakalan ta is really a friend of us o need-bid ka talaga. Di kita mag-rely sa mga testimonials, di kita mag-rely sa mga kung di talagang bako man ito formalized business. See to it na mga sa Facebook account lang yan na talagang friend ta or talagang kamibid ta ang pagbibakalan ta. Kung halimbawa yan ang mga puro pizza, see to it, nababakalan ta kayo itong pizza na ginibo niyang homemade pizza, kamibid ta. Di kita na ngunyan, we encourage you, kung halimbawa naman, available man, itong produktong ito sa mga, may mga online sellers talaga making use of the online selling platforms. Like Lazada, like OMG, itong Oh My Gainsa. Those are online selling platforms. Lazada, Zalora, Shopee. At least, may liability itong intermediary like Shopee or Lazada kung sakali bang
magka-problema ang transaksyon ta sa pagbakal kining mga consumer products and services. So, that is a good advice, ano. Pero muna bako na lang ano po ma'am Bem, ano, or sa website mismo like the Orgulyo Can Bicol or itong OKB online. Doon ka makakontak na sigurado na kasi itong OKB online ay talagang pinag-filter naman ito na only those mga sellers na in compliance with the government requirements para maging mga online sellers. In the same manner itong sa OMG. In the same manner naman sa Lazada, sa Shopee, sa Zalora, o kung saan pa man. Na talagang itong intermediary like Lazada, sinda ang may liability, sinda ang nag-check under responsibility na i-check, isituit na ang seller ninda are registered with the Department of Trade and Industry or with the SEC, pagkatapos the tigwang BIR registration and the corresponding business permits issued by the LGU where the office of that online seller is indeed located. Kumbaga, Sir Jo, ang pinagsasabi mo, safe mag-transact hindi sa mga platforms. Opo. Mas safe po yan. Unlike yung sa mga sa Facebook pages lang na account na ini, na kung sabi tabaga po na kung mabakal kita dyan sa mga seller, online mga seller man, let's say nga, situit na kami bidta talaga yan. Kung halimbawa, bakutaman kami bid, talaga, pero gusto ta sa pig-offer niyang produkto, we have to see to it na igwas ang business permit, igwas ang DTI registration or SEC registration, and BIR registration. Otherwise, siguradong bako yan safe. Makipag-transact sa mga araw kaya. Kaya, Sir Jo, para sa satuyang mga ka-trade, as in mga ka-consumer, dapat pininindawang mo na now that we are in the Internet of Things, kadakol na mga pwedeng mangyari na, di ba? Kadakol na posibleng mangyari na mga panluloko, mga iba-ibang modus, Kaya dapat talaga maging extra cautious ang lambang saro. Opo. At pagkatapos saro pa lang po, ma'am, gusto ko man i-remind sa satuyang mga consumer na we are now developing itong Philippine Online Dispute Resolution. Okay. Pagkatapos po, ma'am Bem, ito in compliance with our being a member of the ASEAN, so Association of Southeast Asian Nations, na kung saan dapat igawa kitang online dispute resolution with respect to consumer complaints redress ng mga consumer complaints. Ngunyan po, ang pinakano-pano kang ASEAN niyan, talagang with respect sa Internet of Things and with this electronic commerce is that borderless po baga Ma'am Bem. Dita na nga niya haraman. And until such time na day pa na-finalize kang ASEAN, lalo, as much as possible, kung available man lang ang picture source ng product, itong produktong gusto tang bakalo, we encourage our consumers, mga consumer na makipag-transact muna duman sa mga businesses registered with the Philippine government. Difficile na makitransact na lalong-lalo na digdi nga ni yaw na sa Pilipino, itong scammer nga ni nasa Pilipinas, nadidipisilan. May kadipisilan ang paghanap because of the anonymity in the Internet of Things. Mas lalo nagaro kung nasa abroad itong katransact ka. Kaya, because nyo, na kung available man sa nanguna yan, bigyan nanguna yan, until such time na ma-finalize na talaga kung paano ang mga borderless transactions na ito. Sir Jo, may nag-react duman sa sarong nag-text. Mano mo duman sa pizza? Nag-deliver yung pizza, pero dahil mag-order. Nagsimbag man itong sarong nag-text, Sir Jo, na dahil man ang confirmation na pighagad, basta sa na-deliver sa iya. Pero sabi ni Kikan sarong reactor, sarong utang paradango, pag-arog da ka iyan minsan, igwa ka da ang kadagit, igwa ka, merong nagagalit sa'yo, binigay yung number mo sa food chain para sa'yo i-deliver yung pizza na hindi ka naman nag-order. So, may mga ganon daw, nangyayari daw yun
mga ganun. May possibility po araw kayo. Okay. So, dapat pala hindi kitang kadagit. Day man. Ayun na lang po na ano. So, dapat ang pagtautak ng mga information, lalong-lalo ang cellphone number these are sensitive information ang cellphone number. Kasi ang address nga ni mga sensitive information na protected nga ni yung data privacy law. So, ang kaya, ipagtatautasan na yun sa talagang dapat. So, pwede ang kadagit niya. Barkada niya man, yung tinawa niya kay number. Possible lang po yan. Tama po itong magiging na reaction ito na pwede may kadagit na ninyan. Pagkatapos po, ito. So, ngunyan, ang lesson siguro digdi na ang mga sensitive information regarding ourselves na dapat itatautasan talaga yan. So, dapat talagang pwede tang pagkatiwala na maggamit nila. O araw ba ito, may natawan kita kang number pagkatapos ginamit sa panluloko. So, lalong-lalo na po mambel na. Sabi ko nga, di ba, I've been discussing this one, itong nakapending dyan sa Kongreso na itong SIM Card Registration Act o law. Hindi man nakakapasar yan, hindi pa man nagiging batas. So, pasilunon kung mag-ibo talagang kalukuhan sa mga araw ng sitwasyon. Yan. So, Sir Joe, madali na naman ang oras 4 minutes before 12 or 3 minutes before 12. Ano po? So, siguro, Sir Joe, bago kita magpaaram, gusto ko po, giraray sa tuyang mga pagpasabot, sa satuyang mga ka-trade, as in mga ka-consumer, paano naman po digdi sa mga scams na naglipana po niyan sa satuyang sosyedad? Sa internet, maski sa insain, talagang yaon ang mga scammers, nagpupundo. So, ano po ang dapat gibubon, katatuyang mga parantabay para di sila maloko, Sir Joe? Iyo po. Pinaka-number 1 na gibubon, pero may magantabay talaga sa programa mo, ma'am, na usapang consumer at sitwasyon. Kasi, yaon dyan, gabus naman na lockdown kung sa tuyang gobyerno, kung sa tuyang ahensya, di paliwanag they're always here para sa protection itong mga rights and kayong sa tuyang mga consumer na kung saan sinasabi ko na talaga po ngunyan medyo talaga di na kita makakaibig buda talagang kaypuan ta ining connectivity, the Internet of Things na paliwanag na di na yaw na talaga yan and i-adapt na kita, mag-adapt na kita kay ni. In fact, our theme for the Consumer Welfare Month celebration is Digital Consumer, the New Normal. That is then the theme next month kang sa tuyang Consumer Welfare Month celebration. Digital Consumer, the New Normal. Na kung saan, yawn dyan, and then we make use of this pagkatapos, and it is also our responsibility responsibilidad man kang mga government agencies to see to it that our consumers are protected as we transition to this digital consumerism. So, yun yan po. Medyo kadakol, it's very broad concept na kung sa'yo, paluway-luwayan ta na take time to read na kung paano kita, take time to listen to the programs na mga araw kay ni, nganing mas ma-educate kita, ma-impartan kita knowledge na talaga pong nasisiguro ako and I assure you, makakatabang iyan kung paano kita mapoprotektaran bilang sarong consumer, bilang maray na mamamayan ng ating bayan. Thank you. Salamat na maray, Sir Joe. Sana sa paagi kaining padagos kang pagpasabot, kaining mga iba-ibang scams sa paagi kaining sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo, sana po kainaki mabiktima or mabawasan man itong mga mabibiktima pa kaining mga scammers. Ito pong sa mga nakaadangog, nakaantabay sa tuya, kung pwede po, irelita kung ano itong mga naotdanta, nadangugta dito sa programa para mas dakol po ang maprotektaran ng mga konsumidor. Kasi talagang dapat maiwasan ta na mahuk kita digdi sa mga iba-ibang panlulokong ganyan. Sir Joe, so padagos po kamo mag-antapay kan sa muyang programa digdi sa Radyo DCGB kada alas 11 hanggang alas 12 ning udto
every third and fourth Friday of each month. Makakaiba po kami digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Kaya sa masunod giraray na Biyernes, magliribanan po giraray kita sa siring na oras, digdi po sa Radyo DZGB, sa programa kang DTI Regional Office 5 na Usapang Consumer at Negosyo sa giraray. Ini po si Ben Belango, DTI Regional Office 5, na nagsasabing a well-informed and a vigilant consumer is the best protected consumer. Maray na uto po sa inyo ka po sa masunod na Biyernes. Abangan niyo po giraray kami. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam. Mag-neuro